Good morning, student. Morning, sir. Morning. Today, mi a go teach unu something. If unu cyaan do it, unu just leave mi class. Dat a only thing mi can tell unu. So, Dino, dis a di first question mi a go ask. Waan yuh fi seh yuh ABC. No, sir. Alright. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, 10. Mi done, sir, mi done. Yuh done, bredda. Alright, Mister Dino, yuh question right. Now, Mister World Dawg, mi waan fi ask yuh yuh question now. What is the months of the year? Sir, mi a talk? Alright, mi gi yuh. The months of the year are Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Sunday, Saturday. See, sir, mi bright. So last question now. Cuz, what do a pig look like? Sir, yuh know, mi nah go lie. Yuh know seh yuh favour a pig. Alright, Mister Last question. Mister Juki, yuh love stay inna barrel so. But I dat, by the way. Alright, mi waan yuh spell ackee. K E C, ackee.